Phambi kokuba kumiswe ngqi intshukumo, uluntu beluphuma lungena kule museum. Kwinyanga nje ephelileyo ibibonisa ngezitatyu zikatata uMandela. uLungelo Gumede usebenze iminyaka emibini esenza ezi zitatyu. Celebrate impilo yakhe, so ingakho ke ngagcina ngiwenzile ngoba ngangibona lokho ukuthi njoba ku celebrate 30 years othi nami ngenza ama stage awu 30 ukucelebrate impilo yakhe uTata Mandela. Lo mboniso ubukhona phambi kokumiswa ngqi kwentshukumo kwaye ube inkuthazo kwabo bathemela. Zikhona izinto ezingafakwanga kwi textbook ezenziweyo apha that I feel like Tina as students, as future leaders angomso funeke sizazile. Ndifunde apha njengoba I was browsing around ndibonile ubana uNelson Mandela wayenomonde. Le museum ikhuthaze uluntu luqhubekeke lunceda kwabo bangathathi ntweni. Abantu abatsha bathini ngobomi bukaBaba uMadiba? Abantu abatsha bona bafunde ntoni kubomi bukaTata uMadiba? Njenge-artist zithini i-artist xa zitolika ubomi bukaTata uMadiba? Kuloko lo mboniso sibone kubalulekile bangaba ezi zitatyu zahlukeneyo zida kancancam ubomi bukaBaba uMadiba sibe nazo apha sibuveze esihlangalaleni. Nelson Mandela Museum ithethathethana noGumede ukuze uqhube lo mboniso nanjengoko ukhe wamiswa ngenxa yesifo iCovid. Ndingulwandile Mbulali, eMthatha.